Opuna nee iinamwenyo yimwe ya konekiwa ko ngaashi okanikitha, ongaka nonkili. Pampito dhimwe otashi vulika iinamwenyo mbyono yi kunine etumwalaka, tashi vulika ngaa yi ku ulukile kutya monkalamwenyo yoye yokomeho oto ka kala omukengeli nenge otashi vulika wu ka kale omukwanaluhepo. Onkili shampa weyi adha nee ndele oyina omanono, ndishi onkili oshinamwenyo shono hashi kala momadhiya shi hole unene puupepi nomeya, weyi adha ngaa ndele oyina ngaa omanono ya kaka, etumwalaka ndono ewanawa kungoye kutya monakuyiwa ono ka kala omuzeko. Ya otaku tiwa ngaa shaa weyi adha ngaa ndele oyina ngaa omanono kutya nee okomagulu gawo hono, kutya okomutse, kutya okomapakululu nee gawo hono, otayi hunguna uukengeli, uuhumi, uuzeko oshowo uukali nawa lela onkalamwenyo. Ngele otatu popi omuntu eli moshapa ngaashi aagundjuka taya popi kutya aye ngwiya okuli moshapa okuli mo nawa, ito kala unene to nana nondatu. Ndele ngele anuwa oweyi adha ngaa yili owala ngawo, pampito yimwe oyina etumwalaka tayi ku ulukile kutya ngoye oto ka kala omukwanaluhepo. Ongaka ngele owa adha ya kaka nayo yina ngaashi nando otandi ti omatudhi goongombe, nayo otayi hunguna onakuyiwa yi li nawa. Ashike ngele owe yi adha anuwa ngaa ya fa kaayi na sha owala nando osha, we yi adha ngawo otashi vulika ngaa nayo tayi hunguna kutya otashi vulika wu kale nomwenyo omule kombanda yevi ndele otashi vulika ngaa wu ka kale omukwanaluhepo, omutokele ngaa tootoo nonande wu na ngaa elago lyomwenyo goye nee. Okanikitha otaka ulike kutya owu na elago. Ngele pamwe oye wu li nando omondjila yoye to ka zala okaholo, omulumentu ngaa ndele to toola okanikitha, nena osha hala kutya sho to ka zala okaholo nando owa adha po ngaa omukweyo omuleeleka, yakweni ya tsa omukweyo ndele ku li komeho, otashi vulika ngaa ongoye wu hogololwe po tango, oshoka okanamwenyo hano ihaka toolwa kushaangoka. Ishewe monale ngele owa toola okanikitha oho vulu oku ka fala puuwa. Ngele owe ka fala pumwene gwiita ota vulu e ku pe nande okakombo koye kokandema. Sho osho wu wete omakegwa ngono gokanamwenyo hono kokanikitha nago oga simana, ohaga longithwa unene okutula nokomagala ngono haga zalwa shi ikwatelela kutya omuntu ngono ta zala egala ndono omukwashike. Tse otatu ya nee konkili. Onkili kakele nee kepakululu lyonkili tali longithwa, omapeta gonkili nago ohaga vulu okulongithwa kwaambono oonkulungu monale haya vulu okuga longitha ndele taye ga tula kiizalomwa yawo yomothingo ngaashi oomeme. Ishewe epeta ndo nenge epakusulu lyonkili ndishi ya epeta ndono ohali longithwa nee moohedhi dhAawambo kaakulupe yamwe nenge kaakulukadhi yamwe onga omalutengwa gawo. Ndishi aantu oto adha ngaa taku tiwa aye otaka gwayekwa mohanga yahegona nenge moshanga yahegona. Omolwelago nee ngiika ndono Aawambo ya li ya itaala kutya onkili yoyene oyi na elago nongele owe yi mono ongoye wa talika ko omunelago. Yo aantu otaya ti ngaa ngiika mokugwayeka moohanga dhoohegona otaku tiwa ngaa ando okugandja elago. Yamwe ohaya gwayeke nee, ohaya tula oohanga dhawo nenge omalutengwa gawo ohaye ga ningi nee momapakululu goonkili. Tse otatu ya nee kongaka ndele ino shi nenge muuyuni nee wopaife Ongaka ngele oweyi adha mokuti nee, ngaashi nee mba aalumentu hamu yi komakuti, ndele toyi tsakaneke ngaa mokuti mono, e toyi kutha po ndele to kala inoo tseyithila epangelo, otashi vulika ngaa wu ka kale mo nayi. Ashike monale ngele owa toola ongaka, e toyi fala ngaa nande okuli opumwene gwiita mpono, oshili nongombe yondema otashi vulika wu ze po nayo. Oshoka oshinamwenyo shimwe sha talika ko kutya onyama yasho ya simana, osho wo omapakululu gayo gogene ngono gongaka nago oga simana, omakokonyoto gongaka ngono nago oga simana, oshoka ohaga longithwa iinima oyindji. Hakutse ashike Aawambo, ndee naambono nee aanongononi sho yeya oya mono kutya ongaka yoyene ohayi longithwa iinima oyindji. Otashi vulika yi kwewe nande yi yohohwe omapaya, yi yohohwe nande iimona nomagwe nosho tuu. Iinamwenyo mbyono kayi shi iitekulwanamwenyo, iinamwenyo yomokuti. Yo okwali nee kwi itayelwa kutya ihayi monika owala kushaangoka, ohayi monika ngaa koohandimwe. Inandi tya ne mu toole oongaka ne mu ka dhi fale kuuwa ne mu ka loge niihamulogo, oshoka iinamwenyo yopaife iidhigu ne, otashi vulika wu shi toole wu shi pungule megumbo ngele ino shi lopota kuuministili mbono wu na sha nomakuti noshowo egamenenepo lyiinamwenyo yomomakuti, otashi vulika ngaa wu ka kwatwe ngoye wu falwe ishewe nomondholongo. Otandi popi nee konale, konakuziwa hoka twa za. Nonande yamwe otamu vulu okuya to patakanitha shi ikwatelela pauveko lyoye nopaitaalo lyoye, ihe tse otu lile po okunongonona onkuluhedhi nokugandja uuyelele kwaambono tashi vulika ya kale ye wu pumbwa.